Los síntomas que pude sanar fue ese, específicamente el de la distensión de estómago, que se me iba para atrás la espalda, que era muy fuerte el dolor. No lo tuve nunca más después que hice el tratamiento con vos. Me hizo todos los análisis. Cuando me vio, se asombró, es una doctora médica. Ella vio que también otro beneficio que tuve es que bajé bastante de peso y se quedó reasombrada porque volví a los valores normales completamente, porque ella lo que me controlaba más era la anemia. Le conté que había hecho tratamiento con vos, me dijo que era increíble todo el cambio y me felicitó. Lo que a ella más le asombró fue que la anemia se me fue y que se me fue la distensión de estómago. Gracias a vos por todo, Jessica. La verdad que tomé conciencia de que es así. El cambio de alimentación, de hábitos, un montón de cosas hace el bienestar de la salud.